ইয়াৰ যোগেদি মই সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলংবাসী, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলংবাসী আৰু ডিমা হাছাওবাসীক মই অনুৰোধ কৰিম যে আপোনালোকে এই বিকশিত ভাৰত সংকল্প যাত্ৰাত সকলোৱে যাতে সহযোগ দিয়ে, তাৰ কাৰণে মই অনুৰোধ কৰিম। সমাগত লোকসভা নিৰ্বাচন প্ৰায় পাওঁ পাওঁ আৰু অহা বছৰতে লোকসভা নিৰ্বাচন। এইবাৰ বিজেপিৰ পৰা টিকেট আপুনি বিচাৰিবনে? কাৰণ তিনিটা ডিফু সমষ্টিৰ পৰা, 3 নং ডিফু সমষ্টিৰ পৰা। মোৰ বন্ধু আৰু আমাৰ মোৰ, কি বোলো, শুভাকাংক্ষীসকলে কৈ থাকে, "আৰু এইবাৰ আপুনি টিকেট বিচাৰক" বুলি। মই বিবেচনা কৰি আছো, বিচাৰিম নে নিবিচাৰিম। ছাৰ, সময় আছে, 3 বছৰ আছে, নহয় জানো? মোৰ প্ৰধান লক্ষ্যটো এইটো নহয় যে মই আকৌ পুনৰবাৰ এমপি হ'ব লাগে। গতিকে মই ৰাইজৰ হৈ, ৰাইজৰ কাৰণে কাম কৰি যাম, কাম কৰি আহিছো, আগলৈকে কৰি যাম। Sir, la Bokajan LA angkang along MP scheme itum thekpon longle lasi nangli ahin pen ko-an scheme klem pon nang laso do? 1 kilometer bak si dolo bon jo hala, bang sone ha. Arnam su Muyong Pi Muyong Mondir along dak. Prabhu So. Prabhu So. Hadak arong ha mondir kedam atovar along pavers block enlo lapen pu ta dolo ha. Chokihola anatthu hadak ta arnam kardom athai hedi. Lapen non ako Bokajan along ta dengpon thupo. Lapen 5 bosor angbong pen MP aphan kelong non an neli 5 crore vela. 5 crore pensi West Karbi Anglong, East Karbi Anglong lapen Dima Hasao thak nangkok. Ini te kan alo chetang bodi. Mane 5 years angbong ningkan si koti pho pulote 25 koti. Ta 2 bosor abangke corona amatsi nangpipedet. Pulote 15 koti. 15 koti angbong pen 5 koti long, non 10 koti non nanglelo. Ta hala portal pensi non ke a guideline akimi lo je health and education sector si scheme denglong tonji pu. Amatsi hala portal abang chokchedet non correction aphan klem mo. Ta mane West Karbi Anglong a town committee Dongkamukam ta Hamren town committee atum abangke East Karbi Anglong si dokok. Pen East Karbi Anglong kedo a town committee atum ha Haflong anatsi damjui. Ba Haflong hala Umrangso hedi Gorompani town committee ke dak East Karbi Anglong laso correction aphansi non klem bomlang. Lasi a scheme ke prai pina antum nangpilo mo pen dak VDC chairman nanghanglo de. Education sector pulote dak boundary bar lo bela. Boundary wall pimelo. Lasi angbong malom Guwahati pen ajahak reporter atum vang he. 55 crore nalo kakhoros. Lasi ningkan pho ke, ningkan si koti pho pulote 55 koti ke lele bo. 55 crore lele. Lasi hala abang ke kapachobai le he. Ongko tong thekthe ne hine. Lasi 25 koti angbong pen 10 koti minus pulote 15 crore vedi mati di. 15 angbong pen 5 ke khoros elo, Rongkerset enlo, pen tovar Prabhu So pune pine lo, non thakthaksi Diphu malom ta denglo, West Karbi Anglong ta denglo, Dima Hasao ta hala Haflong alongso guest house hadak ta 1 crore denglo. Lapen apu Dihamlai ta ho, Hangrum ta ho, masti waiting shed lahai kadokave, Rongker pen community hall, field development lahai si denglo. Lapen detail jongsi nangji pulote hedi. Athema MPLAD fund ke patu ta patu no. Lake nangli kecho panglemji pu avarsai ta. Athema DC pensi monitor, DC account alongsi poisa ta nangle. Lapen neli kedeng ana scheme ke nanglitum neli nangkethan alam jongsi 100% kroi ingtungte pulote DC office dam pen di nanglitum. Non ke jai umat kehang dam, RTI pen dam, ulai dam, PP scheme akedeng nanglitum long-et. Thank you.